ឯអានិសង្ខនៃការសំដែងធម៌និងការស្ដាប់ធម៌នោះក៏បានរដ្ឋនីនិមន្តខ្ញុំមករណាអាត្មាទាំងពីរអង្គឲ្យជាអ្នកសំដែងនៅប្រធតិស្នានៅក្នុងវេលាគ្រានេះខ្ញុំមករណាអាត្មាទាំងពីរអង្គក៏សូមចម្រើននឹងជូននូវបញ្ចពរទាំង 5 ប្រការ គឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈនិងបដិភិញ្ញៈបញ្ចពរទាំង 5 ប្រការនេះចូលចម្រុងចម្រើនកើនកើតមានដល់ឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីទាំងអស់ដែលជាម្ចាស់ដើមទានប្រធានអ្នកប្រាំ៤ព្រមទាំងពុទ្ធបរិស័ទឲ្យបានគ្រប់គ្រប់កាលនៅក្នុងវេលាគ្រាឱកាសនេះដែរខ្ញុំបកករណាអាត្មាទាំងពីរអង្គក៏សូមការខន្តីប្រណីអភ័យអត់ទោសសម្ដោសប្រោសប្រានអំពីសំណាក់នៃបកករណាបគុណម្ចាស់ ឯយដំលោកជំទាវញាតញោមទាំងអស់ក្រែងលោកកាឆ្លាតថ្លែងរបស់ខ្ញុំមករណាអាត្មាសំដែងទៅហើយនោះជួនយខបាទពំសារសេចក្តីនៃពំចំច្រឡំបាត់គៀថាកន្លែងណានោះក៏សូមខន្តីដងខ្ញុំមករណាអាត្មាទាំងពីរអង្គសំដែងទៅតាមសតិបញ្ញាការចេះចាំតិចតួចស្រួយស្រាមប៉ុណ្ណោះសូមប្រគៀនពរចម្រើនពរនិងជូនពរ នមោតស្សភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្ស។នមោតស្សភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្ស។នមោតស្សភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្ស។នមោតស្សភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្ស។នមោអោមាចារិទ្ធស្សរតនត្យស្សសាធុកំ ខ្ញុំបកករណាទាំងពីរប្រងសូមនមស្ការចំពោះព្រះភក្ត្រគវន្តមនីអរហង្សសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះដ៏មានព្រះភិជាម្ចាស់ដែលប្រងទ្រង់យាងចូលបរិណិព្វានដែរហើយដោយអនុបាទិសេសាយៈនិព្វានធាតចន្លោះដើមសាលព្រឹកគឺដើមរៀងទាំងគូក្នុងបច្ចោសសម័យក្នុងថ្ងៃនៃអ្នកខត្តរឹកឈ្មោះថ្ងៃអង្គារ យាមង្គាជាតិតិថៃពេញបរមីខាងខ្នាតខែវិសាឆ្នាំម្សាញ់បញ្ញសៈឯណោះនឹងសូមនមស្ការចំពោះដល់ព្រះធម៌ទាំង 84,000 ប៉ុនប្រធម្មខណ្ឌដែលជានិយានិកៈធម៌សម្រាប់ដឹកនាំសត្វនីកមកអិនព្រំយមយៈគន្ធពនិក្រុតមនុស្សទេវតាទាំងឡាយដែលកំពុងតែហែឆ្លងនៅវាលវត្តសង្សារមហាធំធេងវង្វេងគ្មានកោះត្រយយោជន៍ទៅកាន់ព្រះនិព្វានដូចជាប្រងដែរ នឹងសូមនមស្ការចំពោះដល់ព្រះសង្ឃទាំងពីរគណៈគឺសម្មតិសង្ឃនិងព្រះហរិយសង្ឃដែលជាពូជពងវងសាវកអ្នកថែរសានគរដំណើរនៃព្រះពុទ្ធសាសនាឲ្យរស់រៀនឲ្យមានជីវិតរៀងរៀបដល់រាប់ទូមកដល់វេលាគ្រាបច្ចុប្បន្ននេះនមការានុភាវិនអ្នកដែលអានុភាពនៃកិរិយាកាតាំងបទនមស្ការ មោះមីភ័យអសន្នអន្តរលំបាកតោកយ៉ាវេទនាវិក្រភាពក៏ជួយបោវាជាចិញ្ចាក់ឆ្ងាយអំពីប្រតិនិងខណ្ឌសណ្ដានសុភមង្គលវិបលសុខគ្រប់ប្រការចូលចម្រុងចូលចម្រើនចូលកើនកើតមានដល់បកករណាបគុណម្ចាស់ញោមញាតជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ឲ្យបានគ្រប់កាលគ្រប់វេលាកំបីអខានឡើយ ឥតោវរង្គធម្មទីសណង្គទីសេសាមៈដំណតតអំពីការតាំងបទនមស្ការដោយសង្ខេបគ្លីទៅក្នុងឱកាសនេះពិធីបុណ្យនេះជាពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប 100 ថ្ងៃដើម្បីនឹងឧទ្ទិសបុណ្យកុសលជូនទៅដល់លោកយាយឧបាសិកាពូជផល្លីដែលបានលាចាកលោកនេះទៅកាន់បរលោកខាងមុខ អញ្ចឹងទីក៏បានរដ្ឋនីនិមន្តខ្ញុំមករណាអាត្មាទាំងពីរអង្គជាអ្នកសំដែងនៅប្រធតទីស្នានៅក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំមករណាអាត្មាទាំងពីរអង្គសំដែងនៅប្រធតទីស្នាតាមវិរៈនៃការសំដែងចោតឆ្លោយក្រែពីអញ្ចឹងមិនបាច់ចាំតែងតាំងទេគ្រាន់តែថាតែងតាំងនឹងវិញ្ញឹកញាប់ណារហើយគ្រាន់តែគិតថាតាមពីថ្ងៃពិធីបុណ្យជាបញ្ញកិច្ច រហូតមកដល់ពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប 100 ថ្ងៃនេះអញ្ចឹងញាតញោមដឹងដែរឃើញតែកលោខ្ញុំកដានឹងក៏ជឿជាក់ច្បាស់ធម្មហាថែបាត់ដែរហើយមើលទៅដឹកគុណម្ចាស់ដែលគង់នៅខាងស្ដាំបរហនេះខ្ញុំមករណាប្រហែល 7 ភ្លើងប៉ុណ្ណឹងដែរគាត់នឹងឃើញព្រាលព្រាលប៉ុណ្ណឹងពីយប់ម្សិលឯណោះថែមភ្លើងទៀនមកគូទៀតដើម្បីឲ្យគេមើលប្រភាក់ឃើញអញ្ចឹងទីដឹកគុណម្ចាស់វសាតិចមានតូចនឹងជាអនុថែរហើយអញ្ចឹងខ្ញុំមករណាប្រគិនប៉ុណ្ណេះហើយនឹងចាប់ផ្ដើមសំនួរសួរតែម្ដងមិនបាច់ចាំសួរថាព្រមមិនព្រមទេ
ទោះបីជាថប់ព្រមក៏ឆ្លើយមិនព្រមក៏ឆ្លើយដែរព្រោះថ្ងៃនេះខ្ញុំកណ្ណានិមន្តមកចាំយូរដែរហើយគាត់ជួនថ្ងៃនេះជាបុណ្យកឋិនទានទៅក្នុងវត្តព្រះវិហារធំផងនិមន្តព្រះសង្ឃចម្រើនព្រះបរិត្តនិងសម្ដែងធម៌ទេសនាអញ្ចឹងខ្ញុំកណ្ណាចាប់ដើមសួររំងកុំឲ្យខាតពេលខ្ញុំកណ្ណាឆ្ងល់ថាមនុស្សយើងទោះបីជាម្ដាយក្ដីឪពុកក្ដី បងក្តីប្អូនក្តីក្រោយពីស្លាប់ទៅគេបូជាអស់ហើយគេចាំបាច់រើសធាតុយកមកទុកឲ្យវណ្ណំតសៅមងទៅអីចាំបាច់រើសធាតុមកដាក់ឲ្យចំណាយលុយទិញកោតធ្វើរហូតដល់ជាតិដីឬក៏រៀនទីផ្ដាធាតុកៈជាតិដីនឹងដាក់ឲ្យអស់លុយដែរបើគិតទៅខាតទាំងពីវេលាផង ចំណាយទាំងថវិការផងមើលអនុថែខ្ញុំកណ្ដាលចង់ដឹងថាហេតុអីបានគេចាំបាច់រើសមកអញ្ចឹងអនុថែសូមរតនាភន្តិបបិត្រព្រះមហាធិរៈសាធវៈលោកនៈសាធុសប្បុរសមុននឹងសំដែងឆ្លោយសំនួរសូមខន្តីអភ័យទោសញោមលឹះកងត្រា ណាត់ថាម៉ោង7ម្ដងនេះ7ដល់2នាទីប៉ុន្តែមហាថៃចាំអាត្មាមុនតាំងពីម៉ោង6:40នាទីម្លេះអញ្ចឹងមានន័យថាការចាំរបស់ព្រះមហាថៃកន្លះម៉ោងជាងមិនមែនតែមហាថៃចាំទេញោមជំចាស់ទៀនមានលោកជំទាវក៏ចាំណាលោកតាលោកយាយក៏ចាំអញ្ចឹងសូមខន្តីអភ័យទោសឲ្យខ្ញុំកណា ណាសូមអធិស្ឋានដោយសារថ្ងៃហ្នឹងបុណ្យកឋិនវត្តព្រះវិហារធំអរគុណឧបាសិកាចាប់សុផននឹងកូនចៅមិញចូលប្រាំមើលនេះប្រកាសឈ្មោះសិនឧបាសិកាសោមយ៉ាងនឹងកូនចៅនោះប្រាំមើលដែរដឹងថាលោកម្ចាស់កឋិនថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំកណាព្រមលមមនឹងសម្ដែងជាមួយមហាថែប៉ុន្តែសំអីញោមមើ បើទោះបីជាថាធ្លាប់តែងតាំងធ្លាប់សួរពីមុនមកក៏ដោយថ្ងៃមុនទៅក្រែងលោកគេព្រមថ្ងៃនេះក្រែងលោកគេមិនព្រមអីអត់សួរសិននេះសំឡឹងកលោឯណាណោះថាបើមើលតែកលោក៏ដឹងថាអាត្មាមហាថែដែរមិនអីទេខ្ញុំកណាទទួលចុះព្រោះមហាថែចាំយូរអណិតញោមសងឲ្យរួចថ្លៃចុះតវ៉ាអីប៉ុណ្ណឹងមហាថែចាំយូរហើយ លោកសួរថាមនុស្សយើងក្រោយពេលដែលស្លាប់ទៅនៅសល់តែធាតុហេតុអីបានជាកូនចៅប្រុសស្រីចាំទៅនាំគ្នារើសធាតុយកមកតើដើម្បីប្រយោជន៍អ្វីខ្លះក៏សាងបច្ចិតដីខ្លះតម្កល់អតិធាតុនៅលើទីដែលសំគួរទិញបរមកោត ឬក៏ទិញនៅកោតធ្វើឡើងពីថ្មកៅខ្លះធ្វើពីលង្ហិនខ្លះធ្វើពីស្ពាន់ជាដើមនឹងទុកដាក់នៅធាតនឹងតើមានប្រយោជន៍អីថាប្រយោជន៍នោះមានដល់ដងម្ដំក្រៃលែងហើយមហាថែក៏សួរភ្ជាប់ថាមកពីអ្វីថាមកពីធាតនឹងធ្លាប់ជួយរែកពុនលីសែងចិញ្ចឹមធ្លាប់ជួយបីបាច់ថែរសាម ណាធ្លាប់បានធ្វើកិច្ចការនុកិច្ចធ្ងន់ស្រាលផ្សេងផ្សេងណាមកពិធីនឹងជួយដកជួយស្ទូងជួយលីជួយសែងបានគេធ្វើកោតគេធ្វើចិត្តដីដាក់ធាតនឹងឯងសូមមហាថែទៀនជ្រាបសាធុមកពិធីនឹងធ្លាប់រែកផងធ្លាប់លីផងធ្លាប់ពុនផងធ្លាប់សែងផងធ្លាប់ដកផងធ្លាប់ស្ទូងផង សត្វតែចិត្តសត្វតែដើមបីកូនទាំងអស់ខ្ញុំកណ្ណាចង់ដឹងអនុថែចង់ដឹងដល់ពីថាការធ្វើអ្វីអ្វីទាំងអស់សត្វតែដើមបីកូនស្មោកគឺកូនអនុថែកូនទូទាំងពិភពលោកតើមានកូនប្រមាណដែរឬអនុថែសូមនិមន្តរំលឹកទៅមើលសូមបារមី ទៅមហាเถระបបិត្រមហាថេរមហាថេរសួរថាកូនថាពិភពលោកមានប្រមាណទេ
ស្មារតីលោករៀនបាលីស្ដោះបាលីដេចខ្មោចដេចព្រាយបាលីស្នែអីយើងតាមពិតលោកទៅរៀនបាលីអ្នកកថាភាសាភាសាស្រុកព្រះដូចម៉េចតែជាតបុត្តអនុជាតបុត្តអវជាតបុត្តអ្នកកថាភាសាមានន័យថាភាសាស្រុកព្រះភាសាបាលីឥឡូវមហាថេរនឹងចេះទេភាសានោះអាត្មាប្រែឥឡូវចេះប៉ុណ្ណាប្រែប៉ុណ្ណឹងមហាថេរ ហើយតែជាតបុត្តនឹងបុត្តល្អក្រៃពេកល្អក្រៃកំឡងដែលថាល្អក្រៃពេកល្អក្រៃកំឡងនោះមានល្អលឹះម្ដាយល្អលឹះឪពុកមហាថែឪពុកម្ដាយខ្លះមិនមែនតែលោកមិនតអលោកបានឲ្យកំណើតកូនប្រុសកូនស្រីក៏ពិតតែមេត្តាបៃតាខ្លះអត់ចេះធ្វើទៀនមេត្តាបៃតាខ្លះអត់បានសមាទានសិលមេត្តាបៃតាខ្លះអត់ជឿបុត្តបាប មានតាបៃតាខ្លះអត់មានបញ្ញាសោះហើយតល់គាត់ប្រសូតបុត្រមកបានចាំមតិជាតបុត្រនោះបានពេញមកតំដាក់ក្នុងផ្ទះយើងកូននឹងទទួលមកម្ដាយធ្វើទៀនកូននឹងទទួលមកម្ដាយលះមច្ឆរិយធម៌កូននឹងទទួលមកម្ដាយឪពុកនឹងឲ្យចេះសមាទានសិលកូននឹងទទួលមកឪពុកម្ដាយឲ្យមានបញ្ញាប៉ុន្តែដល់ថ្នាក់មានយោគម្នាក់កូនជាប្រាប់ថាម៉ែ มาให้จักให้มาตัววัดจะจับหนึ่งทูจึงทำรอสลาในห้องคงเจ็บไปจนนับถึงไม่อันต้องอันไม่ห้องในห้องไม่อันที่น้องก็ท่าอย่างก็ท่าเอาก็ตัวสมสารเลยกินนักกระทำกวนจักกวนบาดจะร้อนนะเราสาโก้เราเป็นโก้กินดังมองกวนตัววัดตัวสมสารก็ท่าห้องคงเจ็บในห้องไม่อันนี้อันไม่ห้องเปลี่ยนขนาดเปลี่ยนขมายืดนะโยมอันก็เชื่อมาได้หาจังตามปัจจุบันโก้ตัวโก้หล่อนะโยม แต่ก็เคยยืมกับพวกมาปาก็จะมายืมเลี้ยงปาก็คงก็ถือโกนิทุนเอาไว้ถลายทุนก็จับดักรองอันจับตูมเบียนอันจับกระดานอันปปุ่นลูกตาทางหาถ้าซองกุ้งหาถ้าเบียนอ่ะเตะเชียร์ตะปุ่นโอปมาตัดงานตะปุ่นนาที่สมัยยาทำไมมาไอเตอร์ตะปุ่นมาไอเธอตะปุ่นนักเขียนจูมาไอมาแค่ดอกเมืองดอกเรียนเคยเรียนไอมาไอเธอตะปุ่นนักนำมาโยมยืมมาโกนหล่อ บางเก่าวิเศษโรมบานได้ยุคเก่านั้นมันอาจเพื่อยึดยุคตึกเนยมันอาจเพื่อยึดยุคการจูพอลบานดักนองไม้ไอ้เพื่อบนเพื่อเตียนบานต้องเป็นเก่าคลางนั้นคือหมายขยงดวงตาบานเพื่อบนไอ้ดิจูในจูนองไม้ไม้เพื่อบนนั้นเฮ้ยแต่เชี่ยตะบดหล่อนะวิเศษวิสาวนะมหาไทยเบียนได้ดิจูในโซนเตียนเชียร์สาธุอัตเตเชี่ยตะบดบดดับประสาบดในเจโซนกุ้นดำเรียนตามใบดาบานในธาญญ์เมียนตาใบดาไอ้เมียนสัตย์ยังเมียนตาใบดาเมียนสัตย์ยังเมียนตาใบดาไอ้เมียนปัญญา อาสัตถิสัตถิสัมปติยะสมาปเปเตนิเวเสเตปัตตะเปเตตุสัยละสัยลาสัยลาปัญญาสัมปติยะสมาปเปเตนิเวเสเตตุปัญญาปัญญาสัมปติยะสมาปเปเตนิเวเสเตบันไดธรรมเมตตาเมตตาได้มันต้นเมียนสุทธิโกปรสัยยังเมตตาเมตตาเมียนสุทธิเมตตาเมตตามันต้นเมียนสัตว์ ยังเมตตาเมตตาเมียนสัตว์เมตตาเมตตามันต้นเมียนปัญญายังเมตตาเมตตาเมียนปัญญาปัญญาเจตนาเปรตสมาสัมพุทธนาวันนี้จะมาจับในครั้งตรงตรัสแสดงถ้าตะเกียบตะบดบดละอ้อบดประสาเลือกกี้ในครั้งโลกยังเพียงกระดาษจำดังปีหรืออ่านเกียบตะบดอายุเกียบตะบดนั้นบดยังไม่เจอลูกไทยบดนั้นเวียนไตปีจึงปีเพลิน ปีกบางปุยโดยกีโดยไอได้ก็มีไตบุญจึงบุญนรกไทยโสมารตนีกำรอกูนาไตบุญจึงบุญนะโยมอาตมาคือจุกจึงบุญมาดองวัดทุ่งคลาเจ้าใส่เก๊กจ้าจังนะโยมนะจุกจึงบุญปัญญาลูกเชี่ยตะบดแมนกูจึงบุญได้มหาไทย กองจึงบุญในนั้นเปรียบลงรอบโจงขนมอันลูกบรรทอนบรรซ้อมบรรดาวกราวอย่างไรอันลูกนั้นบรรทอนนั่นเรียกลูกภูมิยังแมนมีภูมิแต่บรรทอนเป็นมีภูมิไหนโยมนั่นอัติการลงยังแมนอัติการได้บรรทอนบรรทอนเป็นอัติการไอ้ตอนเปียลูกเชี่ยตะบดนั้นบดได้
crown bia tay chia tập bọn. Mật đã crown tay bọn crown tay. Ba mãi thu lỗ rừng ấy thu lỗ tạm bàn. Hai ấp chết thu lỗ tay cầu nâng. Tay bà tha hỏi thu lỗ lương mai lương ấy thu mật bàn tập bọn. Nâng kỳ hai là nút chia tập bọn. Mai thu lỗ bọn chết thu bọn đai. Mai thu lỗ sông sơ kỳ chết sông sơ. Mai thu lỗ tư quát kỳ chết tư quát. Mai thu lỗ chai nhụm lê kỳ chết chai nhụm lê. Nâng kỳ hai là nút chia tập bọn. Bất nâng lỗ mà hà thề rẻ. Giang thao na cổ ban bắt đầu sức đầy sốc hiếp cọc cái đau đo mà đai đo là bụt phòng tè. Chỉ bọn vì xe nhiệt nhu mà dương bàn câu đo là tay bàn trăm mà nút cổ rùn nơi cọc cái đau đấy nhung đất. Nâng ngài xong tôi nhung nhung khai tôi xong được. Bởi hiếp quát luôn quá. Thật đó bọn ơi bọn cổ ban là mây quát. Xong mà cái nhung bàn câu lõ lõ. Nâng bây bàn câu lõ. Bà thì dây bị thoa bởi bốt lục thạc ngang nghe sở cao mà hít. Miền đây tạo bơ ấy dựng thú ai phò năng mà. Bà chọn ban công lõ mình mệt bằng sông công lõ thế nhu. Càng niên sở chia ta nó. Tờ sông công nó đang chơi như nhu đăng hết. Tờ sông ở ban công pro ở công năng lõ ở công năng đau thoa. Ây ta là phê đi ban công pro mến công lõ mến. Bắn tay ba thì dây bị cam bị bọc bị chiên niên nó mệt ban đời xa sống thế. Ban đời xa bị ở tay đã chiên máu sang rừng lò. Cô rút prong để bắt mà đai, cô rút prong để bắt ở bốc nó nhổ. Miên phòng bị ở tay đã chiên máu câu nước của ban lò. Đọc bây dương xong con vật nà ở ban câu lò. Một tuần thì dương nó thua khuôn chữ câu đọc bò lò, đọc bò bốc mà đai dương đai. Nè khlạc phư ba mai ơ, mặt tay sẽ lạnh mai ơ. Thưa tốt, bọn này câu bàn máu sẽ là chọn bàn câu đòi thoa. Nhiệt nhuông kết mư cái đây sẽ lạnh mai ơ khlạc nè. Cảm ơn bà này chia sẽ tốc sụp lạc sẽ đạch. Bầm bì sáng mà hà thề ra. Bố chư biết tì và tốt nó bố đo lục xong ấy. Đào nhuông nhuông chạm đào kia ai xong và phêm bà bày xong. Tì nhuông nhuông sẽ đạch chia sẽ tốc thật nè. Ta đào nghe cho ta ta mình ta đào thế, ri chẳng bắn nó mặt bàn thế. Ta đào nghe cho chạm bệnh đà khung hết, vô ri chẳng bắn nó cồn luôn ai. Chạm bà phúc nó nhôn vô, ta thua ta rút nó cam chọn chua phong vô. Nè, bà khăn nó mà phục bạc chư mà hôn chiêm phóng, ăn bọc cực kỳ phòng. Sao ta ngay muối nó ở mà ruột trôn mà đó qua ta bò bất mà hà ri. Thì ngay đang miên tầm đăng bí tu thoai mà hà ri. Mà này anh tu mọi dương trọng sẽ đạp tầm đăng lọ môn. Bò bất mà hà ri tầm đăng lọ môn. Thì ngay đấy mà hà xây á. Bà bôn mà hà ri nâng bà sâu bạc bất mùi lọ mát mà hà ri. Quan là bắt mắt ở đây sẽ lạnh khuôn ai. Vùng hai trọc sẽ bắt tên phẩm mang. Ri sẽ bắt ấy lên kết bà đó cái đây sẽ lạnh ở con lọ. Bà đó lọ lọ. Dương bàn sẽ đạp tầm đăng lõ, mà cho tầm đăng là cọc bò bất mà hà ri. Bây ta đây mà hà ri chạp thôi từ lúc nó cảm ăn, nó ngâu cực kỳ, nó là sao anh tìm một cuốn. Thủ lẽ tất chất nó mà tầm hâm nó bao nhiêu. Bây ta anh sẽ lạnh anh đốt, anh sẽ lạnh con anh phê nâng chất ạ. Chọc xong ba ấy anh thì chưa biết nây tê một toàn. Chạp bây ta thương ai thua từ lúc nó cảm ăn đôi chữ trây, này kì ăn đôi ốc đôi ngược lương. Ban cao tục. Vì dụng cho ra ơn cái này là nhìn dụng vật và đẹp sở đây chỉ sở đây không phương bọn sang. Là một bệnh lúc ba mà cầm ốp và thọng sở kia dân đi. Đại nghị kỳ co sang là một bộ miền. Bệ mà hai ca sở phạm chỉ xong bởi thịt cha không tìm lúc nhìn dụng. Tại mình rui thế càng bia sầm lặng ở ngày. Chắc mà này tha nhìn dụng mà bằng bàn công lọ mà đạch thế. Bàn trăm tàn lúc nâng ba nó nhìn dụng. Chạy. Thư lọ tàn dư, bà thật câu nó cùng lên bia con á. Ốp lên nha, câu ơi, cùng lên nhà bao con ọp đi, câu nó cùng thật ra ọp đi. Mẹ là câu nó cùng thật ra, mẹ là bẹt, mẹ ấy như là bẹt nhau. Câu ơi, cùng đàn lên chả đàn bê, chương khi nhau mẹ chương mẹ ấy nhé. Nâng vật của bà là nhau, bà là tệ cả hay tớ ở thật bà là nút. Có thể bà là nút nó là xa ấy, thả dư chê phủ rút chê sẽ là như cùng đài. Lúc tiếu mình còn được thòm với đài ta mà chẳng được thọp phương bọn ca thôi cái thần ấy chung chung nhung pro nhung sai con á bờ cả nó nơi kia tháng nó cả nó tham ăn nơi quan trung kha bọn tishna bọn ca prạng đo giờ từ bọn ấy co sang còn đu bị quan trung kha đó đó
dù hơi về là lời mình đi tìm dù hơi chấm tu bây giờ tham mình lo lương mai ở thế ai chết thương quân chẳng bàn đâm mà biết đa về đa mình biết là thật thiết rạp mục áo thì quạt bàn sang lò nước ảnh lúc chia tập bắt tu bây thầm mình lo pi mình bắt đánh mình nuôi dưỡng ai phía sau như thầm ấy thở phải chứ nhỉ à lo bắt đánh cũng không biết đi bắt tay mà tu bây chỉ giang ná sông bàn là mặt đục đặt bay ban mà lúc vừa tôi là dương che chỉnh chấm che cuốn cuốn mai ấu miền đà bảy đà dương này nâng tư dương mang câu là lúc nâng ban bên từ ban thắng xong rồi câu đau thua ban câu đau thua bên tê dưỡng cam nghe sa cao thì thầy dương sa tu cu ấy ban cu nâng mau chẳng là lúc nâng sầm đây còn đang mang hai sầu tiền chơi sa thâu à lúc chia tập bất ma nâng là phúc nâng mặt đài ทรัพย์เพิ่มเพื่อรอกระทืมเพื่อรอตาปัณณิยดาชมุทฐานุเจตบดเพียงมกนาสดับปานหายก็อปกุลจิปุหนุทายได้บานอริยพรบจิปุหนุเจตบดได้มนุยยืนใต้ตะเมียนสังแต่กรุบกรุบนี้บดได้สมาลเมียนตาเมียนตาการนาบายยืนเจจิจัมบำรามเมียนตาเมียนตา កូនចៅប្រុសស្រីរបស់យើងនឹងចេះចិញ្ចឹមបំរើយើងវិញយ៉ាងនោះប៉ុន្តែជាដើមឈ្មោះថាជាអានិសង្សមកបែបម្យ៉ាងវិញទៀតបើសិនណាជាយើងទម្លាប់ធ្វើបាបមេត្តាបិតាដល់កូនចៅប្រុសស្រីរបស់យើងប្រហែលជាធ្វើបាបយើងមិនយ៉ាង đó là sầm đai chấm khi mà gần nát má nó khơi đào rừng mùi rừng đánh nực nong sạch đấy lục bàn sầm đai là dệt lục tha tổng luật tật câu nâng tăng bị đào màu ca na mà nụ mà đai giờ phục chặt chắc kia giờ tật cọp chào áo ấy tật chặt chặt vui ca ấy lên cát kia giờ tật cọp chào đoàn chân từ câu đến tam bụi nở ruột bụi bảy nó là hốt đó là pin chân từ vừa cái đau đó bản và bản à ra thân nia của cô thì sát ở riêng chọc chạp còn nát cao trong từ câu đến đập bay cay từ lo và cọp bằng chỉnh pin đây của cô thì sát cho mà chạp còn nát cao trong từ câu đến pin để miên vây ở giúp và mang chỉ cần pin cho nắm ở bụng đến bàn đặt dây ta chạp chạp nó giờ từ pri quạt nó xong tới chỉ mùi ta đào từ đào bấy ở phục chi chừng đào nó vừa hót pí đặt chót được bài nằm và pô thì sát từ lương chót nó mà chi chừng đào được bài nằm đài đào chắc là phục su thật câu còn ai chi chừng đào ngay đấy câu su thật cho phục chi chừng đào ngay đấy dừng chi con gì ta ai đứng chặt chặt hơn miền bàn bị giao như thế hầu rồi thì chừng anh là u của cha khăn của cha túc của mình chân đánh tới cọp chào là món đó đọc đi chân tới cho ai chi chúng ta gây đà thật nhau chi chúng ta túc là hai anh tới tiếp tục ai cũng ta chắc nhau cũng ta cọp bình ta đại lê chân nhau chi túc là ai ở phúc răng lưu chân phây là món phây ta tí vì mẹ là dục bản năng quay bản năng với công nhận với cực thương chân đói xong sai ta với cọp ai toàn chắc không đánh phây đặc dây ta ta lọc vào mình mà đó hiệp chạm ngụt tật ấy đuột tật ấy ngụt hai xuống bốn hai câu nó mà màu xu thật câu còn ai chạm ấy chạm ở phúc thừa mấy đuột tật ấy dây ta ngụt đó là vì bài hai mà hiệp chạm bài chun chấn xu nhà tiết chạm ấy chạm đó phúc chạm tới thư mấy đó vì phúc chạm tới khi ông chạm phúc ai chạm vinh đài để à nắng chạm cái tổng loa từ câu nó bị bụi nở rộp bụi bát ở tư bị bụi mà nó bụi tì vào đà hình à nâng nhấn nhấn bát tâm át là ta ca na dư cử rộp bà bà miệt đà bà đà dư phó rộp bọc bọn non con rộp bọc dư nó ai chê cử rộp nâng bà bà dư mình hãy bà sân na chỉ dư thư bạc miệt đà bà đà vinh bà hai chi bà hai chỉ tiếp thư bạc miệt đà bà hủy miên tổng loa nhấn á và đôi mà rưu nó dạ vì ta chạc chạc đại đại chạc tới tầm nay mà nụ chạc quát mình xoay chỉ xa tê và quát miền tật quát ấy rả lệ rả lạ nhận tới cả câu nó kì phương
đó là phía cái phương tới vì mà ai hôn chan lo lo đi vì giờ ta lão mà đi chăm bài còn hôn đó là câu nâng cái lấy khơi xua ta bốc ấy trong sân bát gì ta mà cái nớ mới coi còn hôn ta lao chứ này con mà nó dưỡng đó ta càng ai chắc tới vì ai hôn bài ta lao chứ bà là dụ bền đó là phía chân tới ở bụng bà đai nó chạc chạc tới bếch ra bà con thì giờ ta lao nó đu bài ai mẹ thì giờ ta lao nó đu bài ai xin lọc con không dì con đây ta bà đai nhé vì ta máu trọc xin bạc tên ba mang sao ta anh không rơ tụ ai ai nhé à lỡ mấy cái ai như hôn bài ta lao nhé nhưng lưu bụng anh tham mà đu chạc bà con chăm à dụ về anh ta đu bài ta lao ai hôn chân là chắc cho mình hiện đặc trang nó là mẹ mẹ bụng sạp cháu cho chúng cháu cho chúng đặt lao hơi mình chân rưng nâng chân đài chân áo ghét chiếm tập bất nhưng mà gần đá bàn sạp ở nước thai thật cao thư đôi trở phân thoa đôi chị mai đôi chị ân ấy à tệ à nước chiếm tập bất ấy cho áo ghét chiếm tập bất nó giang bạch thật đàn thai sống vì sạch cho nì bọc bật mà hà thề ra thì nhóm bàn kì rưng được thôn lập cái chi là bọn thả ai ta chạy tới cái cọc chào chạy là u chạy hôn đó ta chẳng ngành bất nên chạy lắm hà thai hôn bay là sạch cu ấy ở trời thế ba là chênh nào ba mùi bay ấy đặt trời lắm hôn chạy lắm bất nên chạy cho non nó chạy là hôn đó ta chẳng ngành bất thả ai ta chạy trời cọc mà hà thai chân đó nhỉ mà lớn mà chuôn xài mùi hơi nhó xài mùi hơi sơ là trông anh đất cực tàm vì nó không có nhu mà thật chạc cọp cho kiếm chiên là thơm à ông mẹ thầy bà đất sầm nang trên cài bụi ấy nó ba đất bực à thưa lọ dòng mách công thư anh thưa chồng tàm à lỡ xua thảo vẹn những dạng mách thảo vẹn những màu bình miên thuộc buôn chỉ bỏ tập đây mà hạ thai sông tiền triều cắt tầm măng ao xa nụ thề rào mà nia là nụ thầy thò tầm buôn đàn thò bỏ vẹt chia tập bột ông thò ấy là đấy sạc ký sang bụt thí yi sang ta ấy và mê phổ hút và hung rư cả giang na nụ thai sống vì sai chân đi hẹn tê bỏ bật mà hà thai phổ hút và hung rư thò ấy thò nguy na thầm ai mà hà thai lúc tầm lúc màu lúc tầm lúc màu màu bị mê câu tập mùi bắt đạp sâu xuống lên cơ tập mùi đó là chấm tàu tập hồi hồi khỉa gần miên đuôi bộ bay mà hạt thai đất lục miên đuôi bộ bay chú hơi con đặt mà xua thật tơ na hai chào và hai lục bổ nữa tập tơ na thì lọc bọc lọ lọ gì tập lấy sẽ tập quan là dùng công chú tơ ấy sẽ tập ai phên ai phò đấy thì tình và kiếm sẽ là tầm lại tùng vờ rồi bày rồi tầm lại tầm mưa nước cao kề nọ và đạp thu DVD chạy thua dê dê sạp ta ta sạp là lớn tình ơ giờ tầm coi chê coi người na tầm đất người na nó tầm quên nhớ vô chứ mà thà cùng tâm bạc sau ấy thế mà hạ thầy nè à lớn nó xua thả vẹn điện thua bún nó thòi ấy thế là câu à vẹn nó thật lẹp lời cào miền đây thẳng nó lục đạp ôm một phần ra miên thua buôn chìm rõ ở đây xa xây là bài nó sẽ cúc mật ở cọc và nhuông bà ba con cọc kê nâng tơ đào trung chứ ách chương chua lùi chôn nghe tiên nhuông ách trung mà đò xa và con trông là bài xa con xa ách là bài xây con xây là bài ngủ rõ nè thì chê tệ bia nghe bà bà tơ đào bật kết bì bà bê ni trung bà bốc trung bà đài là bài sử trây, là bài của rõ hông và bước tư tạm chất để chọn luôn ấy nó thưa ấy có thưa thầy ấy đó là bê môi tiết là sá cứ thắt sá ra chỉ bỏ cầm đầy ấy thật sự đây mà đau xuống tiên và kẹp tiên tăng táo đánh cáp tiết đó nhủ tiên và kẹp tiên tăng táo ấy đánh cáp tiết à vẹt nó còn thò mà đà tê nhủ miền sá miền sáy nó chỉ bỏ cầm đầy và bước tư đó là môi tiết cứ ăn cả thông tắc liên là bài ngồi là câu là trọng câu khlát chai ngồi bì từ lắm sau mà vinh cao đau câu khlát đặt bì từ lắm mà tất đạch bọc nhiều là bọc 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 bì cơm thế là liên
ទៅមកការរួមនៅជាមួយស្វាមីភរិយាហ្នឹងយើងឆ្ងល់អញ្ចឹងណាមិនមាននិយាយតាមជីវវិទ្យាទៅវាកាន់តែវែងឆ្ងាយប៉ុន្តែឥឡូវហ្នឹងហើយមហាថៃសួរអាត្មាថាមកវាអីធ្លាក់ជ្រើនរឿងម្ល៉េះណាឥឡូវទៅឆ្លើយប៉ុណ្ណឹងទុកចំណងនេះចាំសួរគេទៀតណាចាំមើលអាត្មាសួរទៀតណាដោយរឿងទេវតាមានកូនអញ្ចឹងរឿងទេវតាមានកូនគេថាទេវតាឧបបាទិកៈកំណត់ហើយក៏មានកូន
thảo của phụ tế bà chọn tiệm miền tiệm thì đa mà ông đó nâng đàn chư hãy bị không mà ông đó tự cặp đàn chư cho một thư con đó cặp tới miền nâng vô mấy cơ lúc bớt đó lúc dìa bà thao cặp miền nâng dơ câu mà rốt khắp trơn câu tế bà đà niềm nâng khăn dơ ba nâng bị không nâng nâng chọn dê rừng một bà thì các hai nãy tế bà đà miền câu lúc có câu thì mất ao lúc khơi là bây giờ đất nên mà toàn dù là nhà máy dây chạm mơ và tòi tiết là mà thầy ấy chui bằng hà chui bằng dù là phòng là lớn nó bị dây bị ạ vẹn nó nhủ dưới mà trong ban công lõ mẹ ta ban nhà ta lưu từ sau từ sông từ buông xuống ngay đa mà ban đêm dầm khán sang lõ như nhiều mơ nẹ biên công lõ lõ nít bọn vị chiến một màu bộ bê cả tạm của nhà ta bông thằng ba chục bắn dương miên ca tu miên riêng và đào côn là nâng bạc bàn vào đây nè càng mà bạn cầu đặt cúng đôi nhô ba sĩ ca bùi phân ly dân chặt tục thật quát miền thoa phơi nhận nhô bột bò đời sản miền thoa miền sầm nang miền bọt bàn thư bọn sân đặt tiên chung tăng vì nâu rua cuộn cuộn đòi trương một bộ phô bò đặt phô chư cạp chia bao thai toan là hôn tự tuôn mơ đặt đạc phía phụ điếm trong bọn hào la rất ảnh thật ảnh thoan đòi tử miền ở bên cũng có thiên chế đạc cũng có giờ đây để xong chuyện áo nhận nhô bột bò đời sản nếu có chạm tục thả con bê cả tạm con nhà ta bỏ quạt bọn bìa tay tạm quạt mà phóng ẩm bơ ba chạm bằng này câu đại kỳ xoát bọn bạc nâng phóng cái bàn nước tầm cao chẳng mà hạ thái bằng chọn khó chạy thấy miền câu lọ mất lọ ấy và thói bù là hôn tầm ơn cái lòng ảo tầm bơ bè ấy và bàn lọ mấy đấy bọn thạc bàn lọ nó nhốn chẳng cái miền bù là hôn nó sọc lọ tầm ơn mà hạ thái xong mà nó mô tầm đi bác xa thu với mặt mặt đây, cười sao lắm nè. Nà bác kênh bác đang dòng tiền chơi đi. Mới nhiều người tạm Facebook có con sao đấy. Ông con nặng đàn ông thay ba người rom bia tách chia tập vót anh ông chia tập vót anh vét chia tập vót chạy chun là nhiều nghiệt phật bồ tát bàn sđap chết kiêm mà cần ná sđap bàn ai nét đẹp là mờ cún miệt đa bị đá chua thả vét chia tập vót vót anh on chiêng kỳ một phát cho chết là bay say là bay ra mật pi là chỉ đau chấm tay ai nâng cao phật tu sờ lại chỉ mũi nâng miệt đa bị đà thì tham ấy phật tu sờ lại nâng ơi phục mà đái sai chỉ hăng ti và đà âm ti càng cắn đâm nơi ai đà chua nâng ti và đà cứ mai ở ai tài tài lục ba tây tro tao gia kiệt nô khơi sai chỉ hai tư lên tốc thần bộc lên nô chư tư sai nô đờ cụ tiền hào bộc lên kia tam quân khơi tha khóc cụ khang đài rừng khang ông bốc cũng tốt như chai trời liên lộn vai bị trung tự chỉ hào tiên trời nặng con sạp bằng chá bác bài tới bằng cung hoàn đi đồng ngô à rạc tìm ra bằng bạc xa mai ơ là thma bằng thoai bằng cung mật luân tô tu hùng bi không hô chung dùm này nông thơ sầm lo bái bằng thoai bằng cung khả ma lia sông bạc ao tổ bầy đôi chú này mình thú dơm chê thực nhá của chư thường bầy đồng mô đã tám văn tia rọt ngay thuốc bay sổ sáng dí sổng sọc mãi ơi mần áo ấy của chư chật lối chào cơn là mục chả làm chư bạc đi để chạy cực sọc trăm mà đai ở phúc bọc chào tờ tì trăm cần lành đi mần mên thầm mần áo nhiệt nhôm thầm ọ chư đi con tay một lần chư một lần bài văn của con bay nực cư tọt bà đẹp để nơi không tiệm đại tổ quốc chỉ mới cha phong trung tra sơn đại tổ bệ đạo ti và đạo đạo tổ trung đạo trung đạo chỉ bệ đạo hận được không tiếc chiếc khiêm cả na sanh ban hai đại bậc ca đại tổ thái ban đại pro bẩm mạnh mạnh ai đạo pin là khơi bị rước lập bài tổ quốc sơn đại máu âm biên chấm này na sanh ra pin lập bài nè rồi tổ ban máu mà chấm này chỉ chấm mà đại tổ quốc mà chấm nay thì chấm câu để riêng sâu mà chấm nay thì chấm chỉ vật luôn ai phải thì chui tỏ nhiệt chắc không biết chấm nay là sầm lạp liền là bài đi ai ở nước thái thành nước thang bị nghiêm như nắng áp liền là thang cuối chặt thì tôi lê thì lò tầm áp nó liền là sọc na nó
ចិត្តថែចេះប្រតិបត្តិមេត្តាបេតាត្រូវសងរបស់បច្ច័យក្រុមហើយនៅអាចមានអសត់
chia ba là chia xa sau là hơi là hai là phò bốn cứ ca thai là xa mẹ ta mẹ ta mình mê trong tay mình ưu tiên này sẽ lạnh công chạy thai mai ấn tiên ba nó kia sẽ lạnh thai tiếng là hôn đó bà ăn đấy nhớ bà ăn miên côn ở thoa của nàng có bơm đòi thoa của bơm và ca và đồng hà thai của xua của bơm đó của nhôm thẹp và nê dài nhôm nhôm bị đám được này bao thông tăng bị bộc ri cho lớn sạp là bộc rùm bà đá thai là tình tiết một chú ai mà chú ai chú úi tơ và đòi bắt đòn mùi đòn phì là vậy đó dễ nhận pi và ăn lục miên côn là thoa để thọ để xa của pơ biển tây tạng mà bỏ bàn chỉ và ăn nơi thoai của côn nét để che củ rút pro để băng miên na về ta sang lõ buộc pe na để pre tất pre láng và ăn lục thoai một cùng tử hãy cần lên trong màu khai tây thoai một cùng màu cầu tiền thoai một cùng chụp phù một đồ lõ nét để miên côn là thoa là o che sắc đông miên na về ta ចេះស្គាល់សាសនាជីព្រៀមធ្វើសេចក្តីល្អគ្រប់ប្រតិបត្តិក្នុងសាសនាអញ្ចឹងបានទេបងបាត់សួរថាព្រះអង្គហេតុអីបានព្រះអង្គចេះតែថ្វាយគុំទៅទិសខាងក្រៅថាទេយើងគោរពអ្នកដែលមានសីលគុណអ្នកដែលមានគុណធម៌ដល់ល្អល្អឃើញទេញោមមិនត្រឹមតែមនុស្សស្រឡាញ់ទេទេវតាគេស្រឡាញ់យើងទេណាវាគ្រាន់តែយើងបដិសិទ្ធិស្រឡាញ់ថែទាំមេត្តាបេតា บางปรอลเพียงสบสบายดอลเมตตาเมตตาฝึกบำเพ็ญสติเตรียมชุนเมตตาเมตตามนุษย์ก็เกสลักติปดาก็เกสลักตอนนั้นยืมบัญชาทอมเรียกคำโตซาปฏิวตาทรงเตวตาเกปูงเกลายเรียกซาโดยขยมเกเรียกซาไอ้ก็กรอนได้ยืมทูตีมทอคือเจตซาไม่เฮ้ยตอนละติปีมหาไทยก็หล่ออัตเจตบทซ้ำเต้าซัดโปรซาปจวดเต้ ปุ๊บสักพอเราเกี่ยวจันนะเกี่ยวเราอ่านกูนาได้เราอ่านเจตตั้งคุณอภิมตายเกี่ยวตั้งทารกานเนี่ยนั่งมันคงเนี่ยนั่งจิมนุสควาลกุนสควาลตุปราจัตตุเพื่อเพื่อจิกุลล้อกิรามอ่านสัมปรติใบกัลยาณ์นั่งกัตติสัตตุอภิมแก่เจตัยกูตั้งคุณกรุปรนในปัจเจตนาใบนามยิ่งเกี่ยวชุนมหาธาตุนามนาเกิดสามุยเกี่ยวโมโน มือเย็นเนาะปากกงละอ้อนะกงเกนละอ้อนะเนาะกิสควอลไม่สควอลเออถือบอลถือเตียนไอ้ไม่เออจำไม่เออเอาหลุมบางเอาเวียนตันเดียดิเฮ้ยเนี่ยกัดแต่สามวินน้ำสายชราชอลเนียนโยมกิทาปการุดูแล้วก็โอ้ก็หรือหลุมเตียวไปจะตลอดในเชิญสเปียร์สไนด์เนี่ยกิทาปีมดนะปีมดการดูสายพีคลัง ปัจจัยการตัวนั้นเป็นเมียคลันมูลมันไปแม้นตายไปกับโอปานตายปัดเอาชอลดีวิ่งมันอายกับโอจักชอลบ้านเลยก้อนเลยยานอนกันแต่สัตว์ตัวพวกแกจะเตะก้นหล่อเชี่ยเตะเชี่ยตะบดกุรุปรนในปัจจัยตาใบตาเกยชั่วกับโอจักชอลยังตะอัดตะบุยสระปรังกีธากับโอกับโอมันนอนเกยชั่วก้นหล่อเติมน้ำมาหน้าเกยตะสาวมองเกยมันประหาร ตอนเราเปลี่ยนตีบุญแก่หาวิสาตัวปุ๊บมาสอนกับแม่เตะก้นหล่อสควอเมตตาเมตตาตั้งคุณพระในปัจเมตตาเมตตาตึงกุยกระดาษจะต้องจะน้อมอันเอียนอัดสมยำมุกเตี้ยคือเคลียวคลางกุยมาปิ้งสนับสนับต่างๆแม่มาตอนกุยถึงเอียนเอียนคลายกันทางหาดังสควอแม่รุ่งสควอเอาเต้ก้นหล่อตักกุยกลายนาคือสนับมุกกลายนั้นเคลียวคลายกลายนั้นพวกรุ่นไอ้ทัวร์หล่อเอียนคลายมาหน้าคิดตัวในใจนี่จะอ่านได้สอน ตอนเราติดแรงเปรียบมหาไทยเราจอมจวบเลยเนี่ยยมนาจอมเสวะตะมุยนั่งเลยเช้าเลยสูงเทียนตะสูงเทียนเอาหูไงเอาปีโรมาอยู่มันเต็มกระทัดเอาเต็มกัดกัดกัดกัดกัดเงียบมันตะกองลานบางแค่ตั้งไอเทมบอกไปหาปัดไอเปิลเลยจอมสมาดีสามจำนวนเจ็ดแปร์มันโดนตักมาตะหึงมั้งตักตึ้งมาตั้งตีมาปุ่มมวยสายสัมปันในมาดองจูบโยงก่อนมาปีสระอังเรียงมาทัวร์กระทัดตั้ง ก่อนมาชูเนี่ยตามเพลินตั้งชูก่อนตะไลงวิ่งตะไลสำนักเราตะไลสำนักชูตัวเว้นจะมาอยู่ตีแต่ออกคนได้กี่ชูมาเรียนใส่ชูฉับตอนได้ก็ได้ตัวเว้นใบจวนบุญมันดีแต่เป็นเรื่องที่เรียกว่าเงินช่องสามเงินมันทำเธอตอนไหนผ่อนพอผ่อนตอนเราไปอาบิสังตีปรางกายยศเทียปรางเมรณาสุกตั้งสักแกงลูกกังอุปปัจจัยเต้กงกรุบบังราวก็ในปัจเจกนาเวตา
bay thề riêng cái và liên lạc rồi mê ta từ cảm xúc và tệ phụ bảo thôi mình biết tôi than đi và lúc các cao chưa mình nung viên câu tao thoa viên câu nọ che phủ rút che rồi này bạt luôn vịnh sâu à mô tận đi đầu người nhiều xa thu hơn là thay thu trung và tăng thầm vui nó cười nó thái lấy trả lời hơi mà nói chung lắm mà lên hơi hàng thì xong trả lời với thằng câu đó thứ bọn mày mày ở ban mày bệnh đó trả lời và hơi mà thay hay bằng miền ấy chạm hương ngày nay ấy chạm xu tiên tư nhưng mà trời hai và thân bật phong quyền tình yêu nó giúp chọn chân hạt lên đó là một tệ tộc tư dường nào mà thầy ăn một cụ hoa vậy mà thầy tất cả ngày nào mà bọn su mà đông hơn chụp su mà nào tất cả ngày năm tới tôi thầy chưa là đất nhau mà nát là đất thầy họt chú hoa lọc sập sản ám ấy tìm xin vui khí tăng biệt mà nơi cầu nghe xong ấy thì hai cầu nên tôi cũng tìm xin vui mà thầy ngày nay ấy nấp thư nhà nụ thầy hoa mà được bạn là ông chân muốn mà thư là nụ thầy còn là thái ngày muốn tự tiện được biêm rồi dùng còn là thầm tôi chỉ lọc kê khai chơi khai sẽ đám buồn một thầm ai hoặc đặt nề thôi mỗi trong mưa lai mưa trong mưa nắng chạy chừng nào coi gọi đăng luôn ấy mà được lúc sầm lăng cũng đang mau trong mà này nó mà là thầm lai xuống và đầu cái quan coi khẩu kê mưa thầm mỗi trong mưa lai mà chạy chừng nào mà thay mưa sẽ ô chỉ lọc kê từng coi khai đó thầm đá luôn mưa tập bè thằng đá luôn tới thằng đó sao bằng ngày nó bật ma bị nhạt tăng ban tới nơi tăng mà asana đó ati ati pro nhiều là dạng na phù dụng vô đây na bậc tiên bậc lăng mà hạ thai hay bậc tiên bồn đây để ban su thọ nhưng cái na màu bằng ban su có mình tranh sạch thọ màu chỉ ca học rung tu miên biến bậc đại đây nhưng nhóm ti sơn nét ti sơn na nó bảy thành tu miên biến bậc đại học rung đặc non chẳng mà hạ thai lục su mong đây học rung tu miên biến bậc đại bậc tiên bơ mà thay được bàn sát su một thôi đó là o mặc món nhóm nào kiện bờ sang một lu bàn và hai tăng thì môn một đòi ngày đừng với nhỉ nè và màn và sáng tu mà thầy buồn chán với nhóm sạch bú á nhưng mà thầy buồn chán lực là thma pi chán lực là thma pi chán chắc là kiện bờ bàn mà thầy buồn tiền mà thầy buồn bò mà thầy buồn sai sợ buồn sai sợ cùng bay về và xa nè kênh bồi group sai sắp bằng bay và xa sông mang ngô tình đi hạt mát ở kênh lô tế mẹ chú nhô tế mẹ sai sắp bằng bay cho nắm ó trẻ ó bơ nó dây và trẻ ó sông thật thuộc tới sông mang ngô tình đi xài sập mùi nâng mà phây cuốn phở mát nó vô phọc phở mát phọc trăm lửa mớp châu đi buồn khi chìa chừng ngọt thay châm lục ta chư cách mấy cổng nghi cư sắc sốc thà mau phi để con vì hiệp thống nó chê tạc đặc xây ma ai từ lúc bậc kiên phơ mà tham bậc kiên phơ cầm ai bị mai cầm mong nam bơ khơi là cũng chưa cài thì so ai buồi là ốt ô con đắc chân là không người đi kia ở cam đi cạnh cam một vị thi bon cùng rốt khu mười rồi ngay và đài ban prarup lang là không một cam đi miền ai ở nam lưu chìm tiêu prom tiền lúc được xây đại chỉ bon phôn tầm ốc ban prau thư lang sôm promol bon của sa chun tận đau lộ mà đai phần niệm pui pali đại ban li chạm lộ ni tất can bon lộ khẳng bốc năng ở tư bon của sa chun đau lộ của bốc prom tiền con long thâm và lộ của bốc phần niệm long thâm đại ban li chạm lộ ni tất can bon lộ khẳng bốc của sôm an mô tận niệm bon của sa chẳng ao của sôm ở tư chun đau trong niệm chẳng ao bờ ta bôi những lời gì mò lòng chân tam sẽ gây bậc na là bao nhiêu chân đàn tiên bậc thiên đẹp đàn con mà nhiệt nhung tăng chân ở tư được luôn ai phần là trong nhiệt tem phần pi sơn đan khang lô của phúc tem phần pi sơn đan khang lô mà đại nhiệt là bao nhiệt nhung là sáp kho tăng ngọc của sâu ác mà mô tình yên là con của sáu và tư con của sáu đạo phụ sát là tư đạo ông là phải trúc chấm non chân khát tăng ngọc phần và tư đạo phụ nhiệt phần phong tập thông niệm phụ tăng lái ác mà mô tình yên là con của sáu
Hãy xô mấy bọn cơ sở tăng ốc chú ý tăng bệnh bạch thai ra xa ở nút thai. Hãy bàn nâng sẽ đầy sốc chìa bị xây xô mấy miệng và sốc của tiếp nước bò để vô xong nóc nhau mà đá xua ngay cao ý tiên. Bụt thật nhau mà đá một nâng bạc thư mà hạt thái kì xua là hốt chân đại. Chân xua ở nút thai ở nút thai. Nước nông học cả người ta chung bọn chung của sao đó nhiễm dụng để bàn sạch nơi kỳ thuật tí xin áo tâm của bọn Internet trong đây cũng không thể sạch và tu kèm đi phục lúc nâng chung bọn chung của sao đó ai dù đông lưu trình tiêu lúc lưu xây tầng ốc bởi vì nhiễm dụng của bọn sạch tầng ốc xong mình biết sau cái việc đó ở dụng dân dụ chú bọn tèm là bọn thầm mẹn của bọn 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 ca ở dụng và nặng sau khắc bởi lẽ bọn tèm xâm bát nụ xâm bát tì và đá xâm bát ยืดยูประทาโปนาสมบัตินาสิกรสกุลนาสูงอ้อยสมรัยโดยกำนองกองประทาคุณใบอักขาลอยจันทร์นักน้องวิลีกรีอกาณิการแต่งตั้งมหาไทยในมนุษย์ไทยทรงประกาศดอกมีให้อนุอนัตอนุไทยได้เตรียมทำให้ตัวในกระทันในไงสายยืดยูบางไฮโจวัดเปรียบยืดทง ไปวัดเพียงกระนั้นตอนไงที่มาไปบุญไปอ่ะตอนไงบุญการใครกระดักก็บังดอกไอ้เลยนักน้องการนี่การไต่ตังนี้ก็ส่งประกาศดอกนี้นักสอนมาติดจับตอนไอ้ไอ้วัง ប្រយោជន៍បានទៅសេចក្តីសុខជួលចម្រើនក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាជួលទុំឲ្យមានរោគឲ្យបាននៅសេចក្តីសុខប្រតិយាទាំងឡាយគ្រប់គ្នា